Manikubulise nikwamkele mbukeli wenkqubo yethu entsha ethi Life After Life. Le yinkqubo ejongene ngqo nabantu ababuya eluvalelweni. Inkqubo ethi iveze ibhentsise izakhono abathi bazifumane okanye abathi bazifumana ngexesha besephantsi kovalelo. Namhlanje ke sikwa NU2 eMdantsane. Sizawudibana nomnumzana uThembelani Nqaba nongomnye wabantu abathi bagwetywa iminyaka 18. Umnumzana uThembelani Nqaba uza kwabelana nathi ngezakhono awathi wazifumana ngexesha eseluvalelweni. Igama lam ndinguNceba Hlatini, ndingumgase, ndingumtibase, ndingunqande, ndingukrisa, ndinguchekwayo, ndingusithebe esinanganangane sophula lentlalo ethokazi. Ndicela nilandele babukeli, sidibane naye ngaphakathi. Enkosi. Kulo wam, Hlekazi, mandibulise. inkosi Mhlekazi. Igama lam ndinguNceba, ndinguHlatini, ndingumxhokoshi isiduko. Manikwamkele kwinkqubo kaLife After Life. Ndiyabulela Mhlekazi wami. Khawuthathe lithuba ukuzazise kubabukeli baka-Life After Life. Okokuqala mandibulise kubabukeli baka-Life After Life. Igama ndinguThembelani Nqaba. Ndingushawe mna, ndingumlawu, ndingutoko, ndingungconde, ndingumalangana. Ndingunyana kaCakamani mna. Ndiyincike okanye untondo wentombi yakwaRhadebe. Kongelengele, omafuza afulela xa lifule imvula. Ozikodo ochamele emanzini. Abayifuni ke ezo zokuthula. Ngicamagushe ke nge-left no-right. Kulomama ngicamagushe ke komqoqo, ngicamagushe kochizi, ngicamagushe kodlami nohlaza ofakade. Ngicamagushe phaa kulotata, umamjwarha, umama katata, ngicamagushe komgiqo, ngicamagushe kogcirha. Ndithi makudede bumnyama uvele ukukhanya. Ndiyanibulisa ku-Life After Life, ububomi emva komunye ubomi obu. Enkosi. Amago, atsho kamnandi. Atsho kamnandi. Mkhulu wam, usibizile namhlanje ku-Life After Life. Kodwa ke phambi koba simamele konke usibizele kona, ndinomdla nje ngokuba ubuThembelani Nqaba lo ungubani? Ukundiphe nje izigaba zakho nje zobomi ekukhuleni. Lana ngesilungu bathi i-background. Uba undiphe izigaba zakho zobomi mkhulu. Libali lide. Kodwa ndizawulenza ngifutshane ngenxa bese nje amabaleko igqaba. Ndizalelwe, ndakhulela apha eMdantsane. Zange ndaya kwenye indawo ke kuthiwe hayi ndakukhuliswa. Ekukhuleni kwami ke of course phaa ngexesha ndandisemncinci sakhasa ndisaqinga. Ndikhulele ezilalini. But ke that life andikwazi ukuyibalisa. Ndingabalisa le ke ngokuyokubhadla kwami ezilalini. Okay. All in all ndingumntu ohleli okhulile elokishini eMdantsane. Ozithanda ilali zam zilapha eNxarhuni eNqunqweni. Konkosi uMvalo ngaxesha okusekho Nkosi. Ndikhule ndijunga ke isikolo, ndandifunda phela ngelitsha. Ndisuka phela ngelitsha ndihambe ngenyawo. Okay. Loqabela le eNxarhuni. Phaa umakhulu akazofika ndiya ndizilungiselele. Ndiphuma apha ndiphatha incwadi ezintathu. Sasiphatha oplastic ebawaShoprite ngalaa xesha thina esikolweni. Badabula oplastic. Ngaphantsi zingcuzu nantsika zimpahla zotshintsha. Ndazazi uba ngebreak ndizayiqhwesha. So loo nto bendithela imali lide kodwa ndizazama ulenza lifuthele. Ekukhuleni kwami ke ndikhule ndi-mischievous ndinjalo, ndingumntana nami othunga isikolo. Kodwa ke ndiwafundile amabanga aphantsi eMalcolm Sebe eXebe eQulini. Uqala kwami urejistarisha ukufunda eQulini. Ingathi ngo-1985, 84, 85, but I remember yona ingasakhutshwa pha yesu ngo-85 because sakhutshwa phakathi unyaka engekapheli kwakuvulwa iMalcolm Sebe le iMdantsane le school ilantuka ngoku iMdantsane lower primary school ngoku. Okay. Lapha ngasemfundo because kungalaa xesha kwakusandovulwa ilantuka imfundo. Kusandokwakhiwa imfundo. So kwaphungulwa abantwana because of overcrowding. Sasuswa eQulini. Sasuka elantuka saphungulelwe eMalcolm Sebe. Nakwalaa qela le Malcolm Sebe. Okay. Esikolweni ke ndikhule ndithanda isport sobaleka. Irugby, isoka,
ya ezinye ke i-sporting code ndandizifakwa ke kuba esikolweni kufuneka ube khona kwezi activities ifana napha emculweni ndanyanzelwa nje pha emculweni nami ndisiya kuba ke kufunda noko I remember apha anzombiza igama lo tishara lapha ngelitshe yo sizimisele siyacula siyafuna ucula qha ukubona xa ningemva kubhesi niyanqokola uyafuna ulikhuphe ilizwi but awuzivi uyasebenza uyoqaba isimamele tyhepha ihambi apha isantsho ihamba ngerili yo betha kabuhlungu lapho ndawucapukela khona umculo phuma tu emculweni ekulisi ke ndancekelela erabhini erabhini ke ndandithanda nansasithanda uyodlala eBRU sodlala nabelungu pha nalapha elanto ke neSelborne College ndandithanda ukuba sasityaza fruit juices phana zaphaya so azikho lokushini so yayimnandi laa mpilo yabo nolulenga amabhulu pha ulive ibhulu xa lincina so that feeling yayimnandi nje ekhuleni kwam until kwakho isinatsika isikolo wakupha ivula indlela lapho sasifundiswa khona izikills ndihambile ivula indlela ndasenza iskill metal work i-woodwork pho sasizixuba zonke ngalaa xesha xa uphaa standard 4 ndiqale mosivula indlela xa standard 4 uqala xa standard 4 until xa ukwa 8 it's whether uzawuchuza xa upasa standard 7 uzawuchuza like la uyaselanto ke mainstream yes ba yipho zawuhamba nayo yabo but ke ndandingafikeleli kwala xesha lochuza ndatshintsha isikolo because njengoba bendishilo ndifunde eMalcolm sebendazela ngelitsha uphuma kwamela ngelitsha ndaya ewongalethu ndamka ndalandela intokazi ngawuqabela enxarhuni bendishilo mosindebe ndikhule ndimischievous ndawulandelayo loo nto ndawufunda enxarhuni khandenze kakuhle ungenzi kakuhle ke kunyaka wesibini ndifunda pha when I was doing good standard 8 grade 1 grade 10 yes. When I was doing standard 8 ndaye ndatshona but I decided uba ndiphinde phaa ndi-improve phaa ndingimkina la fail ndiye kwesinye isikolo since ndandisendiqhelene ke notishara bakhona ndikhule ke ndiyithanda i-maths ne-physical science and ndandicinga fanuba ndizawuba yi-scientist ekhuleni kwam but because of le ndlela ke ndiyithetha ngayo ndaphinda ndatshintsha isikolo usuka eNtsongotha enxarhuna ndisibizanga nezo sikolo nayo nofunda eNtsongotha I remember shem ufika kwamasa sikolo ndibana nomnyumisi wayetisha English uMiss Khenye ebona ireport yam athi why usukele ndoni eMdantsane man usenza subject ezi but ngala xesha zandiyibone mna because iyabona interest yami yayikwenye into so yabona but ndayirealize sekude xa ndiya ndikhula ndizofunda ke ngokwelanto ke apha eScenery ke ngikho ndaye ndafunda unyaka ababini bathathu onyaka endibafunde enxarhuni because ndifike phaa ndifunda standard 7 ndafunda standard 8 ndamphinda standard 8 so ndabuya ndazofunda standard 9 apha eUviwe senior secondary school kulapho ke ndiye ngenela competition phaa in fact wawuzivolunteer siyengabantwana besikolo uzobe school badge ndazoba school badge kwakhethwa lo nantsika yam lo competition lo badge lo design yam ile isetyenziswayo namhlanje phaa kwasasikolo ndizanibonisa one of my art pieces endizobileyo endiyenzileyo ngomdongwe la badge yabo ndizothi ke ngenxeni yonikisa umdla ke lo competition ndakhuthazwa ke yabona ekukhuleni kwekhasi benayo la career guidance umntana umbona bunesiphi sakhono yabo uba angabheka ngaphi nekufunda kwalitshoni lisha ke ngofana ndazinyanzela ke ngole fine arts bandiqala uva ngayo i-fine arts okay ihamba nale field okay sure ile okay ndayingena i-fine arts ndawufunda i-fine arts eEast London College ngoko yabona izikolo zonke ndithetha ngazo sezatshintsha intoni i-BCC into leya so ndayofunda phaa but ndadropa when ndandiqala u-N6 u-N6 wam
then ke ngoku uyabona ke ubomi uyabona lapha endleleni soze uhambe smooth okokoko mase kule ndlela yaseMonti kune-potholes. Yabona ke zikhona nee-potholes zabantu not ezemoto kuphela. So ke kuloo ndlela yam yabo no drop out esikolweni ndangena kwii-potholes ezithile. Ndandisendidabalazile futhi ndakhe ndenza nee-courses ze-security le nto ka i-studies ze-security. Ndino-grade C. Yeah. Then ke kwakho ezi ziginqi ke ngondithetha ngazo ndakhe ndanyamalala ke ngokuhlaleni. Yeah. hayi so ubumhle hayi mfika ndandibala ngoJanuary ndandibala mfika ndiyabona uzade fika uDisemba uzafika ilithi ezizandla ndisidibanisa. okay but anyway that's part of life. Kufanele sonke sedlulile ukhona pho sihambe kufuneka izinto zitshintshe. Mkhulu wami, now that you mentioned one of the things is unobangela oba masibe siya kundwendwela namhlanje umcimbi we-fine art. Ngicela nje ungabi mde nje usiphe nje uqale njani udongo okanye umsebenzi so uzothi gqiye uviwe so uzawenza i-badge intoni ekwenze umdla kakhulu into edibanise na-fine art? Okay. Ekukhuleni kwami ndikhule njengabanye abantwana njengodlala abantwana abadlala ngodongo. That story, it's an old story sibalisa sonke. Yabo asikudlala umdongo sadlala sisenza ipinki senza inkomo. Yabo. Yeah, so those memories zayeza flasha yabo until ndazo inspire ke with this challenge ile competition yase uviwe. Ndayokwenza i-fine art not knowing banzafika ndenza umdongwe pha. Mandiyithethe lo. Yes, ngicela uma ndiyoba mna ipainting. Khanda yenze research ke ngexesha ndisendi-applyela ba yintoni kahle li but ndingazazi essential iinkcukacha zayo i-details zayo kahle. So mkhulu wami wayithi Vandla indawo yoba ukhe wanyamalala ngenxa ye-potholes ezingabantu siyayazi nosubomi ba wonke umuntu kukhona apha hamba betheke khona wanyamalala wangabikho drop over nasesikolweni. Khawusibeke nje uba kwenzeke intoni kwelathuba ungekho ngayo. Ngo-99 ndaye ndatyholwa ngokubulala. Ndazogwetywa ngo-2001 ndagwetywa iminyaka 18 for a murder which I didn't commit but iyaba lichaphaza lemvulo lobalelo sibe sithetha loo nto inye isidala the information, the gist of the story sipha kulaa ncwadi. Ndithanda ukutsho ndihlala ndisitsho kubabukeli. So ndaye ndagwetywa 18 years ngo-2001 kwangoLwesine ngoko. Ndazophuma ngo-2010 ngo-April. So kakuhle ndahlala i-8 years 4 months so koko kunyamalala lo komhlobo. Bendikwi-University of Hard Knocks. Kuthiwa kuyahleka lo kufika. Mkhulu wami, you mentioned incwadi. Ndiyaqonda uba khona enye ividiyo bengike ndayibona Noma Color Production. Art of Survival. Yes, Art of Survival. Ndike ndalithi Chega noThembela Nqaba pha. Kulaa ncwadi kulaa documentary uthetha ngoncwadi yakho ethi My Road from Home to Prison. Ndifuna uqonda kule ndawo ithi impilo yasetrongweni thina ngokwabahlobo esiyazi ngalo singababukeli ayifani nomuntu osowapha ngaphakathi.
So wena xa ube nexesha lobhala incwadi ethi My Route from Home to Prison, ube ngapha uvela as uba uyi-member ama-28 lifumane kanjani elaa xesha lokubhala incwadi uba kusosonke sasiphithiphithi wena ube nexesha ngokweli xesha nike likubhaleni incwadi? Ngaba mhlawumbi ndingakubethanga nje emlonyeni umbuzo wam sose ndonwabisa, ingaba niba nalo mhlawumbi ixesha nilinikwayo loba kuthiwe ngoku anihambe niyofunda okanye ndizama ubhalansisa laa nto yoba qho thina xa sinomfanekiso wetrongo sibona abantu abalala ezibhedini omnye phantsi konqina. So yelo xesha loba kuthiwa uzawubhala incwadi nokubuya esikolweni nantoni liba khona? Ya mhlekazi wam, ufika kwam ndigotywe ngo-2001 ndahlala i-weekend apha eFort Jackson. Ndimka ndathunyelwa eMiddledrift Prison. Ufika kwam eMiddledrift Prison ngo-2002 ndaye ndareshasha isikolo. Oh, okay. Ya ndareshasha isikolo ndisenza i-motor trade theory. Emva koko ndenza i-electrical trade theory, i-N1. Okay. Yeah, both N1 kuzo zoyi-2. So ngala xesha due to ixesha limited esikolweni yabo, but ndizawungena deep kuloo ndlela, indlela Okay. the life in prison nje isaba mandithi i-education was limited. Okay. Although ke bakhona ogxa bam abaphumeleleyo ngeza subject okanye ngaza skills sasizifunda pha, like umzekelo i-motor trade theory ndine-guys ezithu, one of my friends ex-convict eziphangela enye iphangela kwa-railway ngoku. Ya Okay. yayipasa phaa ulantuka wayo Ibasa phaa? ya yes, motor trade theory. Ya so ngexesha ke ngondenza emva kokuba ndenze i-N1 kwi-electrical engineering ndaye ndafumana ithamsanqa ke lo support ekhaya ifemeli. Ndaye nda-approacha, I remember uqala yeqonda kaloku ngosindoda xa inomfazi omkhulwa wakho awunoviska une-responsibility zakhe, unabantwana. So I remember ngaloo nyaka lo nda-approacha unkosikazi wakhe, yho indlela wayivuyela ngayo loo nto le bandifuna ufunda. Wathi hayi ndiqonda ubhuti wakho uzayolantuka loo nto leyo, so bayithathe lapha. Ya so ndafunda ke ndacorresponda Intercollege ndenza i-journalism ne-creative writing. Okay. Ndazokwenza ne-radio broadcasting. Ndifuna uza straight uyama kumbuzo wakho uthi ixesha liba khona napha. Umhlekazi liba khona ixesha uyalenza. Uyazenzela ixesha. Yeah, because out of negativity or negative life, it's up to you to choose by when I was building the inner happiness. Yes. Okay. Yeah, well, so I was striving yabo ba ubomi bam at least ndithi ndifike bubalance excuse me, ndingafiki ndishiyekile kakhulu apha ngabantu, although i-technology ihamba ndafika sentsho ndisemva kwezinye nezinye. Okay. But uba nalo ixesha. I remember uqala kwam ndaye ndafaka isicelo sokufunda so that kuzongena le nto i-material kwazi ukuthi ubana ndingumfundi. Yeah, i-friend request mhlawumbi umzekelo xa kufuneka ndibe ne-TV ndibe ne-radio because funeka ndibe current kwindaba intoni, ndibe up to date. Yeah, because nonsense journalism. Okay. Yeah, although ke yaba ngamahlande enyuka because i-research ezininzi kufuneka ndizithumele abantu ngaphandle because I can't go outside ndihambe ndiye elantukeni e-library mna ithi ndiye museum ithini yonke le information okanye ndiyothetha nomntu ethile. So wanyenza uba ndihambe ndithumele abantu yabo mhlawumbi ngaphandle. So yeah, likhona ixesha, yabo likhona ixesha wena lokufunda due to ii-choices zabantu ke. Ndiyayithanda le ndawo i-choices because ke ekugqibeleni
i-choices zizo mos ezisikhokhelela kule ndaba lesiyofika kuyo. Sayizawukhetha icala elibi okanye ukhetha icala eli-right. Talking about the choices and the two sides, I know into yoba amaxesha amaninzi thina abantu abalapha ngaphandle when sijonge intlalo yasetrongweni sibona icala elibi. That survival. Ndifuna liyi-one icala esilaziyo ngetrongo, but ke ngoku ndirhalela into yoba usibeke at your personal level. Yabo wena njengomntu obesetrongweni into yoba kula macala amabini khawusibekele nje ukuba ukwazile ufunda, which is libe lelinye lamacala amahle owafumeneyo okanye olikhethileyo etrongweni, kodwa khawusityebisele nje mani ngamacala omabini etrongo. Okay. Okokuqala mandiqale ndilande nje kancinci emva kule video soyimentionile. Okay. Wayimensiona that I was one of members. I-challenge esifacene nalo kwilizwe lethu, even ngoku I can see that is happening every day. Ungabona umuntu otshayiswe imoto phaa, abona nabana bayothatha ifoni bahambe bayofota phaa, laa nto negative yona. I don't know, itsala i-audience okanye I don't know apho ndiyakhona ke ndiya kwi-content ye-prison life yabantu abayibhalayo, i-authors ezininzi. I-content yayo is based to kwi-prison culture, i-gangsterism only. Bayi-expose itrongo as if ila life yodwa ephile zizigebenga wonke umuntu ophaa ngaphakathi. Just like la abafana phaa abafuma. You see, yeah, I cannot blame that guy because uyadifa nge-content when you are, yes. I'm not saying kuyami incwadi mna ndi-perfect okanye i-better than anyone, but my content yohlukile kuleya. It's about positive. Yes, iyayibalisa neziginqe engene kuzo phaa ngaphakathi sentsho nee-challenges zale gangster iyazichaza phaa, but andidweli too much because I'm not promoting it. Okay. Because if kwafuneka ubuze ngam other question kwakutheni, I don't want to justify it. Okay. Because if ndizawuthethelela mna okanye ndithethe ubuza mna direct kwakutheni iyaba ngathi ndiyayipromota njengoba ndandisitsho kulaa documentary ne. Abantu xa besiva ulwimi lwasetrongweni luvakala luyi-interesting, luvakala luyi-interesting, baphele be-interested kwazi bengaye. Yes. You see, so ndize ke ubomi basetrongweni deep ke ngoku ndingene. Hlekazi wam ndifikile etrongweni, ungena kwam ngo-2001 eMiddle Drift. Ndikhumbula umbhalo phaa ubhaliwe phaa, New Beginnings. Bhalwe yellow after the paint idongela i-green. New Beginnings, yani. Yho, hlekazi, uthi ufika nje ufrustratewa sesi sigwebo sakho. Ngapha ngamabanjwa afuna ukucokovisa, hey ubani, why, hey khawuthi ubani wena, ubheka ngaphi, why phithi ubanjelwe ntoni, hey haya xa kuyenzile. Ngapha ngamapolisa chova ngesixo ngemva, ngena phakathi badlwengula isibotshwa. That welcoming nje yodwa. Hey, that was very bad, especially emnini ozawuhlala i-20 years. Yeah. But because of amazwi kamkhulu wam, I remember amazwi omkhulu wam ngondandigwetywa i-18 years eBisho High Court. Ndimfowunela ngamazwi andiphilisayo andigcina ndi-positive lawo. Ndimfowunela, mkhulu wandigwetyiwe. Aqala athule kuqala. Gwetyiwe? Ndithi mkhulu wandigwetyiwe. Ugwetywe ntoni? Ndigwetywe i-18 years. Ayiphinde umkhulu wayo.
18 years ndiye umkhulu 18 years 18 umkhulu Choma Nxele 18 but ke ndithanda amazwi wakhe awathethayo waphinda walandelisa ngamanye wayendithumele kwenye incwadi wathi mina apho yakhona awunamama awunatata akho bazali bakho akho mkhulu wakho nguwe wedwa uzimele ngeqela elangeni ya ndiqoma ya ndiyabanjoza kwanjazo uthumlile ya ndafika ke kule welcoming ndiyichoyo ya kule ncwadi ke ngwazondithumela yona ingakungu 2002 2003 uyu request ke Trongweni uyu request single cell xa uthanda umfundi senjufunda so that as a privileges zoba ufuna iTV njengoba bendiva nsitsho nje ufuna iTV zifikele kwi-single cell yakho so that uzokwazi uzimanage okay letha loni ke xa kusetshwayo kwenzeke into ezixuthwe ngophuka nokuphuka lo TV yakho uxuthwe nalo yonke lonto leyo buyinesicelo so wena lo letter yakho inestamp you understand so ngo 2002 2003 ngolo xesha kodwa wayandithumela enye incwadi ethi Men's Search for a Meaning ebhalwe nguVictor Franklin kula ncwadi just after icover kule paper lo wayibhalile pha strive for a good purpose little brother was sign those words zangiqhuba positively ubomi bami bonke baseTrongweni ndingabalisa the bad memories the good memories bad memories about prison ulindele visit uthenjiswa sasinefoni musifone omafoni ikhadi ayisuka ngayanga isanonga ngeni ngokumusa imali kuminyaka pha after 2002 2003 ya kodwa kulo minyaka angisakhumbule kuzekile iminyaka but satshintsha indlela yethu imali ngosingenise ngamakhadi phone okay you understand so sas exchange ngawe as a token of ile nto kayi masixa sithenge kitchen yabo umnike ikhadi lefone yabo so wena card lefoni liloadiwe likhadi phone card lapha uthengelwa ngaphandle uliphathe ngoluvele 30 rand yes le 20 rand uxhapheza ma 20 rand 25 rand yabo yeah ifike ulithengise pha wena yabo ufumane scaffed sike peanut butter yabo ukanye ibisi umayiphole white margarine yabo ya kanye inkukhu ipieces yabo ya uzawutshintsha ipisi yayi 5 bob ke ilenze inkukhu yabo utshintshe yeah it may sound ngathi bonwabile musabantu bekwazi notshintsha it's not about that kodwa xesha lonke uphake last meal yakho isapha istiff papa esimhlophe singena mafutha asidayanga nodayo uyazi ungqusho eTrongweni ndade ndiphumeni ndisandulibelwa awunambutyi ndane ndawuqhalela hlobo ungenambutyi kambe ndade ndawuncapkela ndawucapkela umngqusho ixesha elide apho azange bendisebenzisa pha you understand okay. So uphakele stiff papa asinamafutha ne boiling egg ne idringo pop sapha yakho of course zindlavini singababulali singabadlwengu sinetyiswa nokutyakwe yakho uba ngaba kulwe amabanjwa eTrongweni I remember eMiddle Prison uqhwesha amabanjwa nge6 kaJune ngo2006 sasithi 666 la 6 by okay so I remember uba ngaba ke funeka niphakile eTrongweni ngo7 nze kwenzeke lonto
lindelani uba nizayophaka midnight number 7 because ifuneka kucontrol la situation. Sure. So niyakwazi uyiphaka la papa yakho iqina injalo inala teaspoon alamehlo leswekile kunye nestiff papa sakho because kusasa upheke imilimili lenye indawo le ubupheke omilimili awusiyazi lithi wasawutya stiff papa ba kuphekwe oats sayazi ba lithi sawutya umngqusho lo ngqusho ndithethayo ke ndingenambutye sathe salibala noba unambutye whereby apho ngexesha kwaqhoshelwa amabanje kwafika amadoda apha egxalathelana enxibe ibharaklavu asingomba lo madoda lawo esibuza asingomba lo madoda lawo nezi zicelo izinto zingene ngesicelo ngoku ufike ne-TV yami ufike ndineteki bethwa ngempama yongqubeka edongeni ungafama ucacisa unyajust hayi le TV nesicelo iphilwe nje embanjeni bethwe ngempama ungabe ibividi akwanola xa ucuma fama ipolisi uyakulatshwa ngopolisi asibotho ndwaba ngempama kuthiwa masigobe inhloko le itshona apha empundweni kwenye ibanjwe ijongo hlobo uyifaka apha empundweni kwenye ibanjwe bunethathu I remember omnye umhlobo wami hey ayihlekisi ayimbi but sesihleka ke ngosayihleka simgesela ngayo emveni kwalona wayinethathu yonyoka ngikhumbula uba yayindawo na bona nethathu yenyoka sangabhulwe manje wathi makalinganisa inyoka kutahubuluza linganisa antu inyoka wena inyoka hey afuneka enze lona if uyayikhumbula la yephi kana lo film leyo that guy ibalisa ngexesha le-apartheid kodwa ufumana mayilenga zibe ndinganisa imfene uyakhumbula isistory sinjalo ba makarhubuluze phansi ndiyinyoka mna ndiyarhubuluza hey yayibuhlungu laa nto inentsini but ibuhlungu because nguxa wethu lona yabo ezibani sitsho sayihleka mva yayibuhlungu la xa sasibukela ubunenwele ezindana zinde kakhulu izi noba ubunwele ngathi zindana zidlulile ngathi 10 millimeters zindo zonwelezo faka usika uyophaka ekitchen uphethe ipapa yakho ipolisa ngapha neskera uthaca ilanti xa ucuma ngokususana nathi uqhwatywe ngempama nekuyitye inenwele le papa so the best way sasiphuma nayo ekitchen uzayitya njalo bengathi uyotyela eseleni because inenwele yarolled kodwa bawahlala pha phansi wayikhetha zanantsika namapolisa ezichephe zinxiba ibhalaklava abazakuqhoba ngempama utyale papa utyena zonwele njalo impilo asetrongweni ke le yeah ndize ke kwi-activities ezi-positive ekufikeni kwami ngo-2002 ndaye ndazibandakanya ngesikolo besenditshilo ikarati isoka nezinye ii-programs zika-Department of Sports, Arts and Culture u-Ezrec ndandiyikomiti ka-Ezrec from kwezi prisons zonke ndihambe kuzo from i-Middle Drift Prison I was the chairman e-Karate Association ndeza e-West Bank I was active member executive member kwa-Ezrec impahla zamabanjwa zazithunyelwa thina zazithathwa sithi sizise phaa kwaNomalapho ke laa trongo yamabhinqa hey mhlekazi uthi usahamba erhangeni lapho ithi mosikala xa sasigcinwe nathi iminyaka emini singawabona abantu ababhinqileyo semaplies nakubo benjalo basilangazelelo kweJerusalem entsha sathi simpahla pha simpahla isitheke siza the good memories sisimpahla because the good memories kaloku nisi sisimpahla pha hey gqilinye ilady man ngoba la malady ayi 3 years siza phambi kwethu ne sihamba nelanto ke nedindala qha idindala sisi uthembakele ke xa ukwaza executive ntunduni yabo upha kwa-Ezrec kwaza program uthembakele lokho
uyakwazi unqonqoza ngobhonzi ungaqonqozi ngesixi ipolisi elingapha likuvulele Okay. because liyayazi uba una-criminal activities wena so ayakwazi usinika i-distance so lihambe sihamba sodwa yo egqile ipoli nasekiyibanjwa kazi yo egqile kubaleka siza kuma isipili kwevumba le ndoda ntombi kwevumba le ndoda ntombi so eish so ezinye izinto ke zimali ezikhipha positive eziyana yabo qumba man eish this life i-life enzayiphila ngaphandle le yeah so yeah it's by choice ukuzichuzela and due to nasekufundeni ke incwadi ezininzi ezizanikhuthaza yeah ezanigcina ziphonti positive ebomini bami andifuna uxoka kona ekuphumeni kwami I was prepared. I was well prepared ekuphumeni kwami. Due to those programs ke bendisendixele zona bendi-involved kuzo. Okay. I remember ndandidrafte i-program phaa i-project ye-skills. Okay. Art skills. Ndinephupha labana ndizawuthi bephuma oogxa bam baphume sendawo yami yabo building endifundisa kuyo yabo yeah that was my dream sengaphakathi ndathi ndayibhala i-business plan yami ndayibhala ningaphakathi sure isithi slogan sayo bring light to a nation okay nje bandizo-restructure lena incwayi liyantsika manxabe ezi business zethu nje idile izinto aba-arts production. Now it's based to kwi-ex-offenders, kwi-skills ex-offenders. But kwangoku zezi ndinazo mna like i-ceramic pottery. Okay. Kunye nezinye zogxabama abakufutshane, i-leather making, i-bead making, kunye ne-sewing. Yeah, that's my life in prison. So kule abagxabakho so ba-mentionile nakathi so ba-mentionile ngaba ngokukhona into abayiqhubayo based to the training yale company yakho. Bakhona abasebeqhuba already. Okay. Yeah. Bakhona shem abasenelishwa ke due to i-support, financial support because every business need capital yabo ufuna uqale yabo. Although ke mna ke kum andithathe njengoba i-business ndithathe ziba imfundiso into efuna ndifundise abantu ezi skills zabo. Yes. Kulo umention into phakathi kwazo zonke izinto besincokola kuzo ukubaleka ngoba uyawafumana i-chance yoba mawufunde ngexesha ungaphakathi etrongweni. So nje imizuzwanyana embalwa nje imfundo yakho yangaphakathi etrongweni ungakusibekela nje mhlawumbe ngaphandleni kweza certificate buzibiza kuqala ze motor trade or yes ngabe khona mhlawumbe esinye isikolo kanye imfundo yakwazi ukuyifumana ngexesha sevalelweni. Okay, ndishile mhlekazi wami. Ikhona ngenxaso yasekhaya. Okay. Ka brother wami. Nenkosikazi yakhe. Phofu ifandi ngiqala ngenkosikazi yakhe. Ndithi ngenxaso kankosikazi ka brother yami. Ne brother yami. Why ndisitsho nje? Uyaqonda mosindoda xa iseyinomfazi andisenabango kakhulu ngayo nje abantu bemlinayo ngokugqibela nje ekhaya because only my nguye yedwa ibrother yami. Okay. Sibahlanu ekhaya isister yami benguye besisazama ezithi ugqibele mna. So kwanyanzeleka uba ndi-approache unkosikazi wakhe because of ngumuntu friendly ke owafika wangusister phakathi kekhaya. Okay. Yho ndathi xa ndime-approacha yho indlela wavuya ngayo yho ndoda i-nickname endibizwa ngayo ke ekhaya le isitetiso sam zinintsi ke yeah so wavuya no andiqondi uxolana kanongayithandi le into uzayithanda nyhani ebrother yam ke because of mna
siya ngala respect anoqala ku brother yami ngento edibanise nemali benabantwana abantu benonkosikazi. So largely ngolo hlobelo ndenza izifundo ze journal. Ndacebisa ibrother yami nalapha Demni nawo uyathanda bona ubhala qaphela uyakuthanda ubhala yeva this career guidance ndizoyifumana apha ekhaya le career guidance sendifunde i-skill sokukhanda imoto kunye remember lokho kuphuma kwami uviwe ndayofunda i-fine art ne kanti ifunda ndifumene kahle ngena kodwa ke ayombazama for xa ndizidibanisa ziyadibana. So why wanicebisa kuba mandenze i-journalism ne-creative writing. Phofu kwathi kuba kwazakho ndijonga phaa ndabona ne-creative writing ngoba ikhona i-option yobana izicombine wenza i-journalism ne-creative writing kuba naye ndafuna since ndi-identify ndiqaphela uba ndiyathanda ubhala nam ndafuna yabo into ezanisa straight specific. So ndabona le course ye-creative writing so ndaphela ndizenza zoyi-2 nalapho zange ibe yingxaki leyo uba iyamkela ngezandla ezishushu because of ndandifuna ufunda. Khamba phela emandla nalapho ndenza i-radio broadcasting after ndizigqibile i-courses zethu. Nalapho khandiphela emandla ndenza i-LLB but ndaphela kwi-introduction to law kuyo. I will tell you izizathu ezandityhafisayo kuyo kakhulu despite the fact that ke yabantu abanengqondo ezimanzi. But one of izinto the major proof ezona zinto zandincithayo kuyo kukufunda umthetho welinye ilizwe bekanti ndifunda umthetho uba kanti ndigwetywe ngomthetho wase-Roman Dutch law kuzekeliswe ngumntu wayegwetywe ngo-18 ntonto ngayolo xesha lakhe uba wathi egwetyiwe wayebekwe ityala lentontoni waphendula ngolu hlobo. So isigwebo sithi yabo the assumptions you see ngoba no le isenguvobe but ke ndachona pha sentsho kwezi zifundo ndizenzileyo wena noko ndigraspile noba ezinye zazo andisena certificate in hand but knowledge ikhona yona. So zizifundo endizenzileyo into kwazothi ke kule minyaka ogqibela lo nyaka ogqibela ndazokwenza i-teaching course akwa-EBET. I-certificate sakwa-EBET ngokukhuthazwa ngugxa wam endadibana napha eMdantsane prison. Wathi man mhlobo wam seyinto lento seyityisa ngilise ubeke into senjoyisonka phezu kwetafile xa ufika ngaphandle due to i-curiosity nam yofuna unxanela ukwazi yabo ndandikugalele ebhayini yonke into efundwayo yabo. I-skill sepottery ndispolishile phaa ndishiyile loo ndawo. I-skill somthungo ndiyenzile idomain nantsika le nto i-domestic machine i-manufacturing clothes i-business skills business studies ndizenzile phaa. So yeah. So okay njengoba sesisho uba there are two sides of the coin, you manage ukuba mawuchoose icala elipositive. Andisafuni nokwazi intoba what kept you motivated kakhulu kodwa obviously ikhona into nawe yayikwenza intoba uqonde uba khona esasilungu sithi there's a light at the end of the tunnel. Noba kusesebumnyameni but ikhona into ekuqhubayo intoba mawuhlale unelathemba loba ngenye imini izinto zami ndizawuphuma etrongweni. Then ndinobomi efuna ndiphilile ngaphandle phuma kwam etrongweni. Khandiphe nje kancinci into yoba ntoni wena le yakwenza into yoba siyayazi umntu mhlawumbi ugqibela ungena etrongweni ekubekwe iminyaka emihlanu uthi uyava sekuthiwa hey lo mntu unamanye amatyala ongeze ngosephakathi etrongweni amkhokelele ekubeni into yoba makusose kwande kwayesi sigwebe bengene ngaso ekhona like umzekelo ezi cases ndikubalisa if ndanochajwa ndanongezele yabo uzibeke ubone mhlawumbi la 18 years bigwetyiwe sizawudablisha kabili. So intoni wena le ikwenze into yoba uzixelele into yoba kubo bonke ubumnyama
ndinobomi efuna ndiphilile ngaphandle phuma kwam. Yeah, mhlekazi wami, out of all the difficulties, the challenges, negative activities, you have to drive yourself to a positive path kangangoko nako, because ngaphakathi zininzi into ezityhafisayo. One of ezi zinto ezityhafisayo xa nokuqalela from start nje kancinci indawo endishile. I remember ngo-2002 ngonansenethemba uba ndizawuphuma. Mna mhlekazi wam ndigwetywe ngo-2001, ndawuphuma ngo-2010. Oko ndandinethemba loba ndizawuphuma. So yeyona nto ibindigcina positive leyo, because ithemba elingaphakathi kum kuzazi uba andiyenzanga le nto. Mkhulu wam, so umenshine iinto ezinintsi that uye wafunda wazixhobisa kakhulu ungezakhona. Yintoni mhlawumbi le ibikwenza into yoba mawube nethemba elingaka loba usenokwazi uphinde uphile ubomi obungcono kakhulu xa uphuma etrongweni? Yeah. Okokuqala mhlekazi wam, imotivation ndayifumana njengoba ndisitsho ndafundiswa ndasapotwa ibrother yam nenkosikazi wayo kunye nasendlini ke ifamily ngokubanzi, because they were part of my big support. Okay. Motivational support, spiritual I remember naxa ingafikanga ivisit yabo ndandiba nesigqoko bebuhlungu. Those are negative part, bad memories ke, but ayizo memories that very bad caba, but because of the pressure that uyayazi uba ufika komntu noku uzawulala ucinga kamandi yabo. Although abantu abufika wena phaa kuba u-acte yabo uyabo right yabo, because basizela wena. Abayazi uba apha endlini ke nditsho abayazi uba ndandiqabela ngeenyembezi xa ndisuka uyivisit, qabela ngeenyembezi because ndiyacinga. So imotivation yam yayibased to kubantu abanethemba abayazi inyaniso ngam. Uphumile etrongweni, so uphuma kwakho etrongweni kufuneke uba ubuye ujongane ngqo ne-community. Yeah. Abantu bakuthi banalaa nto uba xa umntu uphuma etrongweni sifuna uba makasondele abantwaneni bethu uzabafundisa imikhuba ntoni. Ndiyayiqonda uba eminye imicelimngeni okanye odibene nayo okanye abaye badibane nayo abantu baphuma etrongweni. Kwi-case yakho kukhona le ndawo ithi awuzange ulenze eli tyala. Yeah. Bakhona abantu abalenzayo. So ingabe ube nalo okanye ukwazi njani ukuthi uzixolele wena okanye ube nalo ixesha lokuzixolela, including aba bantu ababe yinxalenye yokwenzeka kwesehlo sakhokhelele ekugwetyweni kwakho? Ingaba i-community yona in general ifike yakuphatha njani? Yeah. Sorry. Inkosi mhlekazi ngalo mbuzo. Enyanisweni ndiqala ekhaya. Ndafika namkeleka ngendlela emangalisayo. I remember ndade ndenzelwa i-welcoming party. Wow. Emakhaya. Yeah, so uziva uba ndibuyele ekhaya. Okay. Yeah. Ndize ke ngoku kubantu nje general. Yes, bakhona those ones endabashiya bebeliever beyazi lenyani bengazivelanga kum, bezivele ngobunyani bayo. Le case besitsho hayi ntoni nyabe yabo, those remarks yabo zikhuthazayo yabo. Part of yonke kusenje uba ubomi abumanga mani ntoni yabo, bekho abantu abakukhuthazayo ebomini uba you see wasishiya sikule ndawo uyabo, azokhombi umuntu azikhompithe nawe abe kumotivator
kwelinye icala ngathi mhlambi hayi isentshwa ngobhuqa okanye kuthina abanye abantu, you understand. So kubekho abantu nje abanjalo bazayithatha ilife yakho bayibone positive, but no man, you can adjust okanye you can, yabo, ungatshintsha uzofika you can still make it. So udibana nabantu abanjalo ke. I remember omnye umama ndisemsebenzini apha eMagalini ndinqumla phaa esitsho, mntanam uyabonakala, uba nyhani zange uyenze le nto, yabo. Emphinde ke ndize kule case ke ngoku yoogxa bam aba be-involved kule matter. Ndiyafuna ukuthi ngokugxininisa ndithi andikleyimi, andiswishi, andityholi mntu, andithi makubanjwe bani. Ndazifundisa into enye mhlekazi wam ukuthi accept what you cannot alter. Akhona loo mazwi la, ifani phazama, andifuna uxoka ndityhola amabhali ingathi ngumaya enjelo. Uthi accept what you cannot alter. Into ngenokwazi ukuyitshintsha funeka uyi-accept. Uhlala njalo. So kunezinto endazibona basoze zitshintshe noba necinga fana uba ndinerhaji, ndinegraji, ndifuna azizoyitshintsha isituation seyinjalo. Ukusweleka kwatatam, le minyaka ingaka ndiyichithileyo, ugxobheka kwee-emotions all these years, you see. Andifuna uxoka kona enyanisweni, nawe uqala uzibeke kuqala kwasa stigma, because iqala apha kuwe laa nto ngexesha abantu bengakwazi. Sewungekho ke ngoku apha kule community uhlala kuyo, let's say ndise-Scenery Park okanye ndisebhisho, ndiqale ndizibone uba mna ndi-ex offender, anokwazi ukuya phaa, ndizawujongwa ngohlobo. Abantu abakwazi ngalaa xesha. So yenye into i-challenge endicinga uba inoba i-common apha kuthi le, i-challenge endabanayo le. Okunye kukuthi ngobe ndisebenza ngezi skills zam zokufundisa kwa-ABET phaa ngaphakathi, ndithi xa ndiphinda ndingqubangqubeka ngokwemadongeni, because imisebenzi nale criminal record, siyeke istigma sesabantu sona, indlela abakujonga, but more professional way masibeke nge-criminal record. I-criminal record le ihamba nala Z83. Ndisangqubene ndisaxakene nale Z83 ke ngoku apha, ayifilisheki le Z83. No man, makhe ndiphinde ndiyopolisha, ngexesha ndingafumani umsebenzi khe ndiyonqonqoza kulaa mnyango wezaluleko bendincedisa kuwo phaa voluntary phaa ngaphakathi, ndikhe ndiphinde ndovolontiya. Heyi mhlekazi wam, ndadana xa ndikhatyelwa ngaphandle phaa, kwacaba ndithembakali kaloku ndi-ex offender, ndisenongena neziyobisi phaa, ndisenongena. Heyi ithini na le nto, ndi-rehabilitated nje, ndinezikills, uyayibona nje kuphela amathemba. But due to ke abantu abandithetha ngabo bokuthemba, bokumotiveyitha, le mpilo ke khange ibe lula ekufikeni kwam, because uba uyandiva nawo njengoba ndithetha ngale ncwadi nje ngo-24, le ncwadi lena ndandiyibhale nini, ndiphume ngo-2010 etrongweni, but bendingenaso isibindi. So iya kulaa nto ithi accept what you cannot alter. Bendingeka-accepti completely. Bendithi xa ndibuyela kulaa dayari nditsho, is that life. Even if mna noba kunothiwa ikhona ikhosi endizawuyenza phaa endizayigqibezela, ndanoyishiya phakathi. Ndanoyishiya phakathi. Ngoku ndandiphinda ndisiya phaa ndovu, ndandizazi into yobana isithixo siphethwe ndim, ndizawungena ndiphinde ndiphume ngexesha endifuna ukuphuma ngalo, ndibotshelelwa. Akusekho umntu oza kuxelela uba ngoku. But going back to those stories, uphinde uzireminde, funeka uzole kakuhle, uqine ngaphandle nangaphakathi.
ekwamkelekeni ngaphandle shem generally andifuna ukuxoka torho kwabo bayazi icase nakwabo bangayaziyo bayivileyo but the remarks endandizifumana noko zazindimotivate ndiqonda uba hayi nam sengumuntu ebantwini xa ndidlula apha omnye umama ndisiya emsebenzini sitsho mntanam uyacaca uba awuyenzanga le nto yawayegwetyelwayo so zizinto ezimotiveyithayo ezo ezikwenza uba uzamkele nawe ndiyafuna ukutsho koogxa bam uyeke nje le yam icase uba ndisithi mna zandiyenze but eyona motivation yam mna kwelam icala ke ngoku kuzamkela qala as an ex-offender uzamkela uzazi uba okay noba icase yam ithini okay ndinezi stigma ngoku ndisinxibile andizokohlulwa mntu ndinjalo qha and remember ke ngoku uphinde abanye abantu ehlongweni ungena umntu ebanjelwe unantsika utyi phaa kwalaa nto kwaShoprite okanye abanjelwe ititi phaa okanye ipeyinti yomntana aphume seyirobhara phaa entswampu ungene ngerape uphume so-rob because yile nto nditshoyo ndithi it's about you. And the choice is yours. The choice is yours. Nozi-associator ke into endincedileyo kuzi-associator nabantu ababhadlileyo mandibe kwelo hlobo abapositive yabo so yandilungiselela ke loo nto leyo indlela okanye impilo yangaphandle uba ndizamkele nasekuhlaleni ke shemo ndifuna uxoka ngoba ndikhe ndawuphangela ukuphuma kwam ngo-2010 before ndixele ngapha kwa-ABET ndiye ndagangwa enye iprojekthi yabanye oomama ekuthiwa yisincede women's project eyayisebenzela apha eMdantsane Arts Center. Kuba ke ndakhangela amarhewu aluhlaza ndandifumana isitapendi phaa eso sitapendi esindazama ukwenza ngazo ezinye izinto apha endlini ufakela ii-tiles nothini yabo lisinoko kubonakala kancinci and then emva koko kuba ndandiphume ndinezi zifundo ke ze-journalism ne-creative writing ne-radio broadcasting ndazixelela every skill endizifunde mandisisebenzise masisebenze ndisibone uba siyasebenza nokanye nguvole lo yabo mhlengahlengisa so uma kwam ndabhizi kakhulu ne-Eastern Cape Today qha yatshona lo newspaper ngayisekho ndabhizi kakhulu ne-Eastern Cape Today nangexesha kulontsha uMdantsane FM wawuselapho ngusumdantsane FM isaphethe umhlekazi uThandile Mlawu nosipho banganene andifuna ukuphazamisa ifana no-H kodwa yena into andifuna uxoka ndityhola umuntu ngefani ngeyo yakhe kodwa ngomnye umsisi omhlophe wayemanager ngomnye wabaphathi phaa ngathi manager kanti ndimbiza ngesikhundla serongo so bendicholachole indaba ndisasaza before ndizobana le Facebook page yam isikhuphe ndiqale ezishadow news i-trading name yayo le company yami esikhuphe emedia kushadow news so ndiye ndasebenzisa ezo skills zophuma kwamaphandle ze-journalism ndaqhubekeka ndabhala khona ndiphume sendinayo inqoba ye-poems phaa ngaphandle endandibhala phaa ngaphakathi ithemba lam madoda loo poem le ndiyibhala ngogoduka ithemba lam lokugoduka prison telegrams Liberty in prison umvandedwa ndixoleleni ndenzeni zininzi mhlekazi wami ezo poems zipakushishi endazibhala ndiphaa ngaphakathi ndaxa ndizibala inoba ndiphume zi-90 something nee-haiku poems ndayi-introducer nakwi-haiku poem esinye isitayile sokubhala i-3-lined poem yenye i-instructor yam uSensei Bruce Elich
wayenditsha ikarati. Ngethamsanqa naye wayengumbhali wayebhala. So ndafumana inkxaso ndisengaphakathi, so ndazosebenzisa ezi skills until ndazophazamiseka ke ngoku art center ndofumana umsebenzi apha kwa-ABET. Ixesha lam landidimanda ke more esikolweni because funa ndipreparishe iklasi yam, because ukufuka kwam qala ndiqale ndatitsha ile nto yeSMME, ndatitsha i-maths lit, ndatitsha i-maths science, ndazotitsha isiXhosa. So each and every class ke kuzo zonke akho learning rate thina, noba ndisentsho nje uba ndizibala njani ndizibala ukuba ndifuna uzohlula. Each and every class funeka upreparile kuyo. So xa ndizawuba semdongweni phaa kusasa ndingena u-9 ndisuke ndizulele emsebenzini izandibetha. So kanye noba mandirhoxe ke ngoku phaa since noko ndinesalari, because nangoku ndandisenzele ukuba ndikwazi uphila, ndikwazi uzithela ikawusi, ndikwazi uzithela ibhikini. Ungacaba noko kusista wam ndizawucela ndicele nebhikini le. Although isenzeka loo nto mhlekazi wam, because ndaphuma ndingena-next, funeka ndiqale phantsi kwampahla. Yabo due isapoti ke nyhani emangalisayo, oomalume, ii-cousin sisters zam, impahla, omnye andithele ihlangu ngapha, omnye andithele, yabo. So still ndingizawutsho i-choice isemntwini nalapha ngaphandle, njengapha abantu azithathela this choice i-positive, nalapha ngaphandle mhlekazi wam. Ndidla ngotsho ndithi that life, umahluko kokubanjwa, it's just that ushiyeke kulo ezinintsi, life iyatshintsha, itekhnoloji, nabantu yabo bayatshintsha, yabo exodus, fuduka umntu ngapha nangapha, yabo. So ufika, you remember enye laa nto kaFreddy Gwala, enye ingoma kaFreddy Gwala ithi mandiphume ejele umkhukhu wam awusekho, lapho umkhukhu wam ungekho apha unanegala lapha ngemva. Yabo. So ukwamkeleka mhlekazi wam, hayi angekhe ndigxeke. Elokugqibela ndize ke ngoogxa bam, bandikhuthaza shem oogxa bam xa ndifika bebhizi zii-activities ezakhayo. One of them yi-political activist. Omnye namgqibelele phela eqhuba, omnye ngaseKapa kwaseRhawutini, but badeveloped, sentsho ndafika ndamotivated nam, nekraji mhlawumbi ndandinalo okanye kutheni, laphela ndisengaphakathi, andifuna uxoka mhlekazi wam. Ngoba if ndandinoba nalo kuthiwe ndine-revenge, yayinokwenza umonakalo omkhulu, ibhubhise ifemeli yam yonke, hayi ngobulawa uba ngesikhali bazawufaza iintliziyo, because mhlekazi wam akho nto inobuyisa ixesha endihle, akho nto inobuyisa ubomi bukatata wam, you see. So ndayamkela that ba ngoku ndiyofeyisana ngoku nobomi bamanyanyani ngoku. Ndimkile apha ekuxokisweni ngoba uneplane lo mntu ngaphakathi, unekhampani ngoku ndiya kwilife yamanyani ngoku. Funeka ndiyozirepresenta myself, andizomelwa ligqwetha ngoku, akho gqwetha ngoku. Iyaphili lapha kum. So ngethamsanqa ke mhlekazi wam ndizawutsho ndithi kuba abantu abaninzi public ayisazi uba ndilenzanga eli tyala, kwaba lula ukwamkeleka. Ndingatsho mhlawumbi ngeso sizathu eso. Khulwa wam, isiXhosa sithi amade ngatyala. Mna sendingxamile uba side siye kanye kule ndawo uthi ubumbela kuyo lo msebenzi wakho wezandla. Ukusuka ngoku ndicela usithathe usise ngqo apho kule ndawo usebenzela kuyo. Kulungile mhlekazi, ngomdla omkhulu. Ingela mikhinqo nje yam, hayi ndani isandlamkile. Okay, masitsho siyani sindulukeni. Mbukeli wenkqubo ka-Life After Life, emva kodliwano ndlebe esibe nalo nomnumzana uNqaba apha ngaphakathi, usithembisile ukuba uzasithatha sise ngqo apho asebenzela khona. Ukusuka kwethu ke ngokwapha siyahamba siya ngqo kwa-NU8 apho sizawuthi sibone khona lo msebenzi athetha ngawo wezandla zakhe. Ndicela nilandele ke babukeli. Enkosi. Mbukeli, njengoba besinithembisile ke uba sizawuya apho asebenzela khona umnumzana uNqaba. Sikwa-NU8 ke ngoku.
apho anegumbi khona enzela kulo umsebenzi wakhe wezandla. Ndicela singene ngaphakathi ke kuze sibone, asicacisele kabanzi ngawo lo msebenzi. Ndicela nindilandele. Enkosi. Singenile ngaphakathi ke babukeli. Silapha ngqo ngoku. Uzobona kahle lo msebenzi. Mandikubize ngesiduko. Okay. Counter. Nkosi man. Mhlobo. Mhlobo, khawusicacisele man. Umsebenzi omhle kangaka ubekile phambi kwesibhayi endlini. Kodwa khange ndibe nawo ncama umfanekiso ngqondweni noba kanti sizawufikela endaweni enje. Okay. Umsebenzi omhle kangaka ufihleki ugcinile. Okay mhlekazi wami. Okokuqala mandazise le ndawo. Apha kwa N8. Okay. Indlu ka sister wami le. Sister wami omdala kwi-siblings zami. Kodwa ke ngosehlala intombi yakhe. Okay. Kunye nodadewabo kunye nabantwana. Ndiye ndacela ke eligumbi igarage lensebenzela kuyo. Okay. Kuba ingavamanga usetyenziswa. Okay. So ndacela eligumbi kuba ke bendisebenzela edining room pha endlini. La dining room behleli kuyo. Bendisebenzela pha abantwana bejubeleza hamba ngempundu apha ndiqande. Leto lidongwe. So hey nonkosikazi ekhaya angcoliswe lidongo lakho uklina ngime ngathi khanga uklina. So ndazocela indawo kapha kusister wami. Due to le support bendithetha ngayo ba bakhona abantu abayibonayo wena iphupha lakho le vision yakho. Okay. So apha ekhaya ke it's one of abantu abandisupporta kakhulu kwiintshukumo zabo enzenza ingakumbi eziphuhlileyo. So ndiye ndazophiwa eligumbi ngusister wami. Lona ngumsebenzi endiwenza ngezandla. Ngezandla zami. Bathi ngesilungu ke with bare hands. Apho yenza imchini khona as round shapes ndizenza ngesandla. Ndithi ke xa ndibiza lo msebenzi ikhona inkqubo pha xolo bendithe ndayithiya ethi Hidden Memories i-podcast pha kuSikhuphe Media. La nkqubo le yalagama ndilisusa apha kulo msebenzi. Okay. Ligama lalo msebenzi Hidden Memories. Hidden Memories because zinkumbulo ezisithelayo ebantwini. Because in our generation no akho mntana uyaziyo ukuba ngaba yimbiza yokuthini le inemilenze emithathu. There are few of them ngoba bantwana bemile now. Millennium. Ama 2000. There are few of them. Izahambi yambe ke these memories, this history, this information icime ebantwini. Njengoba bensenishilo ndathi ndingumbhali. Ndaye ndadecide into yobana no man nditransforme la magama ndiwabumbe. Okay. Ndiwenze as art pieces. Yeah. So I call this project Hidden Memories. These are messages of our ancestors. Because these are the whisperings of the night. Ngoba lo msebenzi lo wonke ndiwenza enzulwini zobusuku. Kanye xa ndizixela into yobana ndizawulala usuku uthi tha imibono yakudala izindlu zakudala uba ngaba siyeza ngapha nguronda lo unquphansi ngapha ecaleni lelo kuthiwa sisingqusho. Isingqusho ke uxolo yayingumthi isigodo somthi. Kuthatha isigodo somthi sishunqulwe sogrunjwa apha phakathi.
ufaka umbona pha ungqusha umbona senza umgubo sasithi ngumphothule kumphokoqo. Okay. Yeah. So kwakusetyenziswa this tool isingqusho for umphokoqo umbona. Okay. Kubekho ezindlu uyabona ke iminingi yezindlu iyayityhileka kum ngokuyandikhula ndizawuthi ngivezwa ngabantu abadala. Okay. I'm an African. I'm the last child of an African child. Xa ndizama ukucacisa ke elo gama ezi nkumbulo ndizinkumbulo eziphiwe mna xa ndisithi I'm the last child of an African child. At least ndiyibonile laa mpilo ekupheleni kwalaa mpilo yalaa nyhebo yoba umkhulu laa mpilo yakudala ngoba ndiyakwazi ubalisa namhlanje ndixelele ngesingqusho isingqusho umntu angasaziyo. So I tested those laa misila yababomi. Yeah, so ezinye ke ngoku izinto ziye zivela ngoyandikhula ndizenza. I was thinking why umuntu uzazibuza why yoronta, because zimfundiso ezi. Why yoronta? Oronta, the reason abantu abadala okanye abantu bakudala bebuild oronta because kwakuyi-unity efamily, kwakuthando, imvisiswano. So each and every household itya kunye, imanye umtata ekhaya funeka alibone usapho lwakhe. Laa nto kuthiwa kuwela iziko. Umama ekhaya wayilala phaa ngaphesheya. Kodwa ngalaa xesha lokuqala ngosasilala kulaa ndlu iyi-one kulaa ronta mnye siyifemeli, zange sabonana sibone sive incino okanye sive into eyenzekayo zabantu abadala. Babeyenza dignity, respect abantu abadala ngosasihlala kuloo ronto umnye. Kodwa abantu bankoleleliso bekho umntana awuyazi uba wenziwe ixesha lo mntana. Unlike ngoku ke ngoku sithi ngexesha sesibuya bona mos apho ndisuka khona, umzekelo apho ndisuka khona apho besisuka khona besiqale khona odliwanondlebe. Do you believe mhlekazi phaya sasihlala more than 10 man xa ndicinga kwakho amaxesha sike sihlale more than 10. Abanye zii-cousins udanbo oomakhulu abantwana we besinala unit ezingavakali ukuthi incinci laa ndlu, but because of alathando nomanyano nabantu sasihlala pha sonwabe kulaa ndlu ngu-forums. Le namhlanje sithi ngamaqokobhe, but due to uthando nomanyano lalikhona laa ndlu yayiba nkulu, umntu abe nespace pha. I remember ndandilala edining room nobhuti bam, umntu akadabsong kunye nomkhula wam. Ndinee-brothers zimbini ke ndikhule ndingazohluli yeka njengonto obhadla ngonto yoba neenwele zixube ndifuna ukwahlula. Ndikhule ingoobrother bam ndingamazi uba lona ngokadadobawo lona ngoku. You see that unity. Ndizama ubuyisela umva umanyano lwalukhona nothando lwalukhona mandulo. Kwa the reason isizathu sobana xa kwenziwa amabhoma wabakhwetha namhlanje enziwa beround ngoba kufuna ubona yonke into eyenzekayo, ungabi negumbi phaa. Namhlanje kunerumu encinci kunerumu enkulu kunekhitshi. Yeah, so these are old stories endinadicide into yobana makhe ndizibalise ngenye indlela ibonakalayo. Esikolweni ke ndathanda i-landscape ne-still life kwi-painting nakwidrawing. Xa ndimka ndibeka nje ecaleni lo womdongo umsebenzi. I-still life yinto wana uzobe mhlawumbi indlu nemoto esecankuyo indlu, umzekelo yes le tractor is still life. Then yeah nale
then if siphinde sithi landscape, okay, nakumzekelo landscape, yeah, amathafa yabo bonakala i-horizons, those yabo ndi-attractwa yi-nature, mandibe kodwa hlobo ndi-attracted kwi-nature yandi. So ndimamela umoya mhlekazi wami, each and every piece, each and every art piece endiyenzayo ndimamela umoya, njengale lena yile bendinixelela ngayo. Le ndatransforma i-drawing yaphumelela phaa ekuviwe, laa page yakhona ndayenza ngomdongo. Ndandiyenze nini laa page ngo-98, but this art piece ndiyenze kulo nyaka kupheleyo ngoba nevision walombono ndandinawo ngoku. So ngumzekelo lo. Ndiyabawela kubenzela shem, just unikela, ndizabenzela kodwa ndizasifezekisa sosithembiso eso. Ndiqinisekile noba bakhona abanye. Okay, the reason ndandisenza le ndandifuna uyibona kuqala, because engqondweni yam umnqweno wam yayikuthatha ndiyise khona, mhlawumbi ibe i-sort of i-award okanye i-beauty contest or yabo sort of i-trophy. Yes, ndanaloo vision ndandiyenza ihombise phaa ofisini, ndizayenzela istand up njengoba inantsile nebheki eplanga nje, ndiyenzele istand sayo ihlale phaa ofisini. Andisamazi ke noprincipal okhoyo ngeli xesha mhlawumbi ibhale, but this is an idea ukuyiqala kwam leya. So mhlekazi wami, emntwini onjengami ke sokucacisile wazama kangangokucacisa into yoba le mifanekiso ndiyibonayo apha phambi kwami icacisa ntoni okanye ithetha ntoni. Kodwa ndirhalela ndikwazi into yoba yintoni eqhubayo uba laa ngesilungu bathi what transpires you, uba ube ufikelele kwesaa sigqibo soba mandivele ndenze lo ngquphantsi. Ifika nini wonke le nto phaa? Njengoba bendisenditshilo mhleka ndathi ndingumbhali ne. Ndiye ndithi ndicinga mhlawumbi ndicinga impilo yakudala, ndicinga nandiqhele utyela eholideyini kakhulu, kwakho into enjena, that picture seke saya kwindawo sokha ingwenya, yabo. So those memories yiyo le nto bendithetha, hidden memories. Those memories in the middle of the night ndizixelele ubana ndizakwenza ivazi okanye ndizakwenza loo nto, all of a sudden kuphume enye into engenye mna. You know what mhlekazi wami, ndikhumbula okokuqala ndisenza inqindi. Ndikhumbula kakuhle mhlekazi wami ngaloo mini leyo ndisenza inqindi okokuqala ngezandla. Ndalenza laphuma mhlekazi wami, nje ubona wandibamba ube kabini kathathu lithi trying once liphume la trying lebona msinqindi ubu once iphuma handilithi. But okokuqala mhlekazi wami ndandilinyembezi ndaxa ndijula. Zandisenza isculpture senqindi nasesikolweni ngoNansei-Islamic College, nangona ndipolisha iskill sam somdongwe ndisenza apha ngaphakathi please, zange ndisenza isculpture senqindi nobuso. Ndandizoyika i-portrait, that's why ndakhetha ilaluka nje. Andinalo lo xesha ndizoba ayikho omnye umama sathanda umzoba phaa. So ixesha lozoba umntu ndalifumana ngokwaneleyo. Andifuna ubalisa. So ndalifumana ngokwaneleyo. Now ngoxa ndiza kwenza inqindi, out of the blue
ndingakhanye lifundiswe ndodwa zinzulwini zobusuku liphume ndalileli inyembeni ndathi hayi ngumsebenzi wami, ayingomsebenzi wami, because ndabala ixesha ndalenza ndazigqibela mna ndesalithi zaphuma mani iminwe kuyenza nje laphuma ingqondo. So susela ngoko ndaye ndazihlonipha, ndahlonipha ixesha labantu abadala, ndasihlonipha isiphiwo sabantu abadala. Okay. Yeah. So ndingacacisa nje nditsho kwangoku mhlekazi wami. Yeah. Mbukeli, ndiyathemba kukhulu ekufundileyo kolwambo lwethu lwanamhlanje nomnumzana uNqaba. Kuninzi nami endikufundileyo, ingakumbi ngalo msebenzi. Mna ke njengamntu ukhulele eMampondomiseni, ndikhule ndiwudlala umdongo, kodwa zange bekhona engqondweni yami into yokuba ngenye imini ukhona umuntu oyazi athathe umsebenzi wodongo awenze ibe yikhari. Namhlanje umnumzana uNqaba usibonisile loo nto. Mhlekazi wami, phambi kokuba siyivale siyiqukumbele inkqubo yethu yanamhlanje, yintoni oyicelayo kubabukeli benkqubo kaLife After Life malunga nomsebenzi wakho? Okanye yintoni onothi wabelane nabo ngayo in terms of uba khuthaza mhlawumbi? Yeah. Babukeli, this is Life After Life. Okokuqala mandibhekise phaa koogxa bam i-ex-offenders. Zamkeleni. Sistigma esisithweleyo. Yes, bakhona abasiphoxayo, abasidisappointayo, ababuyela ngaphakathi with amatyala amatsha. Asijaji mntu ke, okanye mandithi andijaji mntu mna, kodwa ekubalulekileyo kukuzamkela kuqala. Qala uzamkele wena before wamkele. This program yayiliphupha lam kwangaphakathi uba ophuma kwam qha ngenxa into yobana ndaye uba ndisithi ndikhala into isonka, ndaye ndaxhwilwa ke ngoku leli candelo lakwaEbhet. Ndawaqale ngakhona kade otherwise khona ukukhula kwam hayi andingutitshala kwantlobo wena, andiyithande utitshala. Lo msebenzi endiwenzayo ndifaka umcelimngeni kwii-communities zethu. Qala phaa ku-Ward 11, umdantsane wonke ngokubanzi. Singaphila ngezandla zethu singakhange siyoqeshwa. Owam umsebenzi mna uba mandiwudlulise, ndifundise abanye abantu. Andizothi ndiyacela, yazi noxa usithi uyacela ebantwini, ndicelela nina isupport ngalo msebenzi. Njengoba nibona nje uba ndiyakwazi uzenzela lo msebenzi with or without le mitshini sendiyibalile. Ngoba kudala udongo lalitshiswa emlilweni, kodwa ngenxa yokutshintsha izinto zenziwe lula, ngoku sekufuneka lo mtshini ithi ikhiwe. Yeyona nto ke ingumcelimngeni omkhulu, because uduru laa mtshini ukutshisa iyashiyana ngokwesize. Babukeli bakaLife After Life, ndiyathemba kukhulu enikuvelileyo kuhambo lwethu nomnumzana uNqaba. Mna ke njengamkwenkwe ekhulele eMampondomiseni, ikhule idlala ngodongo, ayizange ifike kum engqondweni into yokuba udongo ngenye imini ingaze ibe sesakhona umntwana oze aphile ngaso. Kodwa ke namhlanje inintsi into endiyifundileyo. Mhlekazi wami, khawusicacisele okanye khawukhuthaza ababukeli bakaLife After Life ukuba yintoni mhlawumbi okanye
ononcediseka kuyo ukuba kukhona kudinga khona uncedo ukuze lo msebenzi umhle kangaka nephupho lakho lokuba lo msebenzi mawusabalale kuzo zonke iindawo zalapha eMdantsane nakwilizwe jikelele ngokubanzi. Unqwenelwa mhlawumbe ungancediseka kanjani? Mhlekazi, ngumcelimngeni omkhulu into yoomatshini bokwenza lo msebenzi. Kodwa ke njengoba besenditshilo mna lo msebenzi ndiwenzileyo ndiwenza ngaphandleni koomatshini. Ndisebenzisa i-kitchen tools, imela, imicingo, ifuna ukwenza umfola lezi yabo inqindi yabo. Ona mcelimngeni mkhulu ke ngoba abantu bafuna ubona izinto stylish yabo. So is that potter's wheel kunye nekhill lewonti yokutshisa udongo. Okwakaloku nje zizwe zomcelimngeni ngoba ndisasebenzisa i-potter's wheel A1 le ndifumene kwi-department yakwa-tourism eMonti. Ayonelanga ke for iprojekthi apho uthi uzawufundisa khona abantu ngoba bonke abantwana batubona iviri baleqe kwala viri because bafuna uenjoya ngayo. So once uqale kwi-pottery class ubonisa iviri nathi asingxamele lo qhuba la viri. But look at what I've done without alaviri, without the proper izinto kanye tools zokusebenza. So the major challenge or the priority challenge mhlawumbe uyibeka ngolo hlobo ile mitshini ndiyibalileyo ingakumbi lokutshisa ngoba ndimanejile uyenza lo msebenzi without lo mtshini kuthiwa yi-potter's wheel. Idongwe ke bendisacacisa laa ndawo ithi idongwe lineziteges ngeziteges. Emveni kokuba ulithathile phaa emthunzini uye liye lome. Xa lisoma li-ready for ungena esitovini kuthiwa li-bone dry. Li-bone dry, yes, li-bone dry. Okay. Then xa lifakwe ewontini liphinda liphuma okali-glaze okali-paint ulinike ii-colours. Kuthiwa yi-biscuit firing. Okay. Yabona into endibhidayo apha kula magama. Ibhowuni, yabona ibhowuni lithambo le. Kuthiwa li-bone dry ngoku iqine kothambo. Kodwa ngoku yebo dongo xa liqine kothambo idongo elomiswe emthunzini ungathi ibhephu lophuke because alikatshi. Kodwa kuthiwa li-bone dry. Xa libuya phaa andiyazi uba isuka phi le terminology. Xa libuya phaa kuzawuthiwa li-biscuit dry. I mean njani i-biscuit firing? I-biscuit yonto iqhekezayo kaloku. So udonge kodwa likhona lihamba kwezo stages. Ayondlwane senjwa is not a child's play with school che. Uyakokosa ke mhlekazi wami. Kuzulenza uphume ne-quality right, uqala ulixova udongo, ulixova. Ngolixova kwakho ususa the bubbles. Okay. Ususa the bubbles so that xa lifika phaa lingadubuli senjongena moya uphaa uexplode xa selisitsha phaa ngaphakathi. Okay. You see? So ezo stages zinida inkathalo, zinida ispace. Zinida le equipment nditsho ngayo. Okay. For example, njengoba ndisebenzela phaa endlini nje kwe-dining room. Owona mcelimngeni wam ispace. Besingekazi ematshinini because bendinga ispace nje kwa ukwenza ngesandla because yandiva bendibalisele ukuthi sayindlela udongo. So eyona nto ndiyinqwenelayo andiyinqweneleli mna, andinqweneli ukwenza mali mna ngokuthengisa ezi pieces ndime phambi kwendlela. Andithunywanga loo nto, ndithunywe into yobana mandifundise abantu lo msebenzi. So eyona nto ndiyinqwenelayo nothi ndinoxhaswa ngayo
ngona ndiphakaphakathi ndanephupha lobana ndawuthi xa kungoku ndibe ne-project yami enkulu eza kwamkela ugxabam ikhona i-art company inatsika idila izindaba arts production. Imishini yayo ndandijongise ekwamkeleni ugxabam abaneskili iskili endisibaleleyo pha zizikile endizaziyo ugxabam abakufutshane ukuze abanye baphumile ngoku balapha ngaphandle. Ludongwe i-ceramic pottery, ibe i-bead making, ibe i-leather making, ibe i-sewing. So ndifaka lo mcelimngeni makhe sithathe ingqalelo kwimisebenzi yezandla, khe siye kuyoxhomekeka siyoma noba kuyanetha egeyithini. Msekazi ndizulazulile mandikhala umsebenzi ndiyoma nomntu onxibe iskipa sasedebula Christ kodwa nam uzomapela into hayi mani nomntu sitshatha iskipa sasalo nyaka ufonile uzawucela umsebenzi ngayo. You see, ingathi uzawuqeshwa xa bonisa skipeni lo muntu usepresentile ayihambi njalo. Sendiba ndizama ukuthi i-challenge yam yindawo, ngoba abantu bona bokufundisa ndingabadelify ndibayele ngokwam. The reason ingade ithathelwe ingqalelo okanye ingabi navelu naphakathi kwabantu because anamatshini babe nala mitshini face yonke lokuzawugcwala ukuthi qho ngokuba bona i-end product abangayazi uba yenziwe njani, yenziwe ngesandla nawe unokwazi uyenza ngesandla. That's what I'm pleading kwii-communities zethu. Ndicela ukuxhaswa ngendawo nabantwana ngoba ndifunela mna le ndawo. Enkosi. Mandibulele Mhlekazi. Enkosi. Mandibulele kakhulu. Ndiyabulela. Yanga umsebenzi wakho omhle kangaka ungafikelele ekufezekiseni amaphupho wakho. Ndiyabulela Mhlekazi. Yanga yonke le ncoko besinayo namhlanje ingenza into yokuba iphupho lakho unqwenela lokulibona lokuba mawube neklasi ezawugcwala abantwana bazawufunda lo msebenzi lingafezeka. Ndiyabulela. Enkosi Mhlekazi kakhulu. Ndiyabulela. Ndiyabulela kakhulu. Uhambo lwethu lwanamhlanje nomnumzana uThembelani Nqaba lindifundise izinto ezimbini nezintathu. Eyokuqala, akho nto ibaleke njengento yoba ukwazi ukwenza ii-choices ebomini, ngoba ngee-choices kulapho uzawukwazi khona ukuzazi uba ikamva lakho liphelelana. Mandulo phaya siyava into yokuba abantu abaseluvalelweni babengawafumani amathuba oba mabafunde xeshikweni bevalelwe, kodwa emveni kokuba urhulumente wesininzi ethe wangena elulawulweni ayavuleleka amathuba. Siyayazi ke uba urhulumente uchitha imali eninzi ukuxhobisa oodadewethu nabafowethu abaseseluvalelweni ukuze bathi bawuphuma ngaphandle babe nayo indlela yokuziphilisa. Sibonile ke umnumzana uNqaba esikhombisa umsebenzi wakhe awenzayo wezandla. Waphinda wasixelela kananjalo ukuba yena ungumfundisi-ntsapho kwisikolo sakwa-Abet. Abanye ke basengangabi nalo lo thuba, kodwa loo nto ayithi umntu makatyhafe. Masiqhubekeni sibheke phambili. Bukhona ubomi emva kobomi. This is life after life. Inkqubo yenu eniyithandayo iphathelwe ngumntwana wenu, umzukulwana kaKrancolo, kaMbiyeni, kaMsizi, umtshana koGamede, isizukulwana koQadi, isizukuzuku koNgcitshane. Ndikunceba igama. Ndiyabulela.